Kenapa sih? Ini kan parkiran. Lo nggak baca tulisannya, ha? Direktur. Gue juga direktur. Direktur kantor rumah arsitek. Tapi lo tuh naik motor. Motor bukan di sini tempatnya, tempat motor. Tempat motor nggak ada pelang itu. Parkiran khusus direktur kagak ada. Makanya gue parkir di mari. Ya salah sendiri, kenapa direktur pakai motor? Harusnya pakai mobil. Pindah nggak? Kagak. Gue bilangin Kak Bita. Bilangin sono nggak takut gue. Asal lu tahu ya, Bita baik sama gue. Bita emaknya, satpam kompleknya, sampai buyutnya, semua baik sama gue. Bilangin sono.